saya dengan Beta dari BLK Lembang. Hari ini saya berkesempatan untuk ikut pelatihan dengan Coach David. Setelah saya mengikuti pelatihan, saya menjadi lebih termotivasi untuk menentukan goal saya. Nama saya Wahyudin, saat ini saya ada di BLK Lembang dan setelah ikut pelatihan dengan Coach David, apa aja yang diberikan oleh Coach David membuka pikiran saya. Setelah saya mendapatkan pelatihan juga, saya menjadi lebih fokus terhadap semua rencana-rencana saya ke depan. Lalu saya juga lebih termotivasi untuk menuju lebih baik lagi. Sebelum saya mengikuti pelatihan, pemikiran saya itu terus hanya monoton dan terus tidak terfokus. Pada saat setelah mengikuti pelatihan, pikiran saya terbuka dan mulai fokus pada satu apa yang harus kita lakukan. Untuk teman-teman yang belum ikutan, yuk ikutan untuk pelatihan bersama Coach David. Makasih. Dan bagi teman-teman yang belum pernah ikut pelatihan ini, buruan ikut, kesempatan tidak akan datang 2 kali. Terima kasih.